Neng Indonesia kok ana sor tanah, kok ana tumpeng pungkur di rumah duka sak marine mayit dikubur, ngene apa nggih? Rombongan sing mulih teko kuburan, tangga-tangga dulur kanca dipinarakne teng dalem, diparingi mam, nggih. Wah sing model alumni Timur Tengah, bid'ah, ngono wis. Bid'ah enten kono medit enggak usum ngono kuwi, Bu. Wong kene iki loman-loman. Apa ada dalilnya? Ada. Riwayat Bukhari 5417. Saat Siti Aisyah istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluarganya ada yang meninggal, banyak ibu-ibu berdatangan takziah. Mayit di budalnya dikubur, yang takziah bubar pulang, tinggal sanak famili, teman tetangga yang belum pulang. Saat itu oleh Siti Aisyah dipun masakaken talbinah dan bubur farid. Matang Aisyah dawuh, kulna ya maksor nisa, toreh ada toreh monggo ada monggo Bu dipun dar. Fa inni sami'tu Rasulullah yaqul, sungguh saya Aisyah dengar suamiku Rasul bersabda, at-talbinah mujimmatun nifu'atil marid, memberi makan di rumah duka setelah mayat dikubur namanya tumpeng pungkur. Bahasa hadis Bukhari, talbinah itu bisa membuat tenang hati orang yang agak panik, susah, stres karena keluarganya meninggal. Hadis Bukhari loh Mas. Wong Indonesia yakin ganjarane teko, ngene nggih, kangge mayit. Endi buktine? Buktine ra balik. Enggak paham. Sampeyan kirim barang kok enggak balik, berarti yo teko ngene lho Bu, kok repot. Tapi tenanan nih ora guyon ngawur ae. Hadis Bukhari nomor 2563. Hadis Muslim nomor 1672. Rasul, mak saya wafat. Afa atasaddaqu anha? Bolehkah aku mengadakan sedekah? Selamatan namanya. Anha ganjarannya untuk emak. Nabi menjawab, na'am. Apa na'am? Oyi. Oh, boleh. Pertanyaan kedua Nabi, afalaha ajrun intasaddaqtu anha? Kalau saya mengadakan sedekah, ganjarannya untuk emak, apakah emak dapat pahala? Nabi jawab, na'am. Apa gue? Kok oyi? Nggih, ngawur. Nabi oyi, opo men? Nggih. Pertanyaan yang lain, afayan fa'uha intasaddaqtu anha? Apa ada manfaatnya buat almarhum kalau saya mengadakan sedekah? Jawab Nabi, na'am. Bagaimana ulama Indonesia menanggapi hadis kunna na'uddul ijtima' ila ahlil mayyit wa san'ata ta'am minan niyahah? Kami para sahabat menilai acara kumpul di rumah duka, kenduri makan-makan di rumah duka, itu tradisi jahiliyah. Lalu ada hadis itu, beberapa ustadz ceramah haram masak-masak di rumah duka. Ada tahu yang begitu? Haram makan-makan di rumah duka. Hadis itu di Bulughul Maram, riwayat Imam Ahmad bin Hambal. Si Imam Ahmad bin Hambal sendiri dawuh, hadal hadis la aslalahu. Hadis ini enggak ada dasarnya, enggak perlu dipakai. Di mana keterangan ini didapat? Hadis itu di Bulughul Maram. Keterangan ini ada di syarahnya Bulughul Maram, juz 1 halaman 42 karangan At-Tarifi. Wa barakatuh. Dalam suwun kanthi sanget maju
niki garis kedua nih. Yang di luar masuk, yang di dalam maju semaju-majunya. Saya kepingin materi terserap penuh, biar nggak salah paham, khawatir kalau salah paham jadi fitnah. Monggo-monggo maju sak maju-maju nih, lalu yang di luar masuk. Nyuwun panitia ngajak yang di luar mlebet sedoyo. Ingkang rapet lenggahipun. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Para sepuh, para kiai, para alim ingkang minulya mugi barokah sehat. Sedaya pengurus takmir, pengurus NU, Muslimat, Ansor, Muhammadiyah, tokoh masyarakat, Pak Lurah, muga-muga sedaya barokah. Jamaah sedaya hadirin hadirat, muga-muga tetap iman Islam, selamat dunia akhirat, enak sedaya urusane, lancar sedaya urusane, sak wanci-wanci sedo muga-muga beto iman. Amin, Allahumma amin. Hadirin, Islam di Indonesia niku termasuk Islam yang istimewa dibanding negara-negara lain. Yang selanjutnya saya nanti pengen matur yang di Indonesia niki mau dijogo. Jangan gampang-gampang titik-titik model luar negeri. Indonesia niki mau dicekeli pun luar biasa. Napa para rawuh? Kalau hebatnya Islam itu karena maraknya kajian Quran. Karena banyaknya orang yang hafalan Quran. Enggak ada negara selain Indonesia yang jumlah tahfidnya melebihi, yang jumlah hafidnya melebihi negara Indonesia. Kulo niki pas dadi ketua NU Jawa Timur, Bu. Yang NU mawon hafid Quran se-Jawa Timur itu 30.000 lebih. Niku yang NU mawon, belum yang lain-lain. Monggo mereka bangga dengan bangsanya, tapi sama enggak oleh cili hati, enggak. Kita enggak kalah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kualitas tahsin, tajwid dan qiraahnya. Kalau juara tahfidz Quran itu karena lancar dan fasihnya, ternyata juara internasional juga Indonesia. Gusmun M. Pasir. Itu tahfidznya juara internasional. Kalau kualitas qiraahnya enak, suaranya enak, tajwidnya enak, lagunya itu yang dilombakan. Belum pernah para rawuh Saudi menang MTQ internasional. Halo. Dereng nate Irak menang, dereng nate Suriah menang, dereng nate Sudan menang, dereng nate Yaman menang. Ojo nesu zaman ini tenanan iki. Dari dulu bolak-balik kualitas qori'ah terbaik ya tetap Indonesia. Nggih napa nggih? Allahumma shalli ala sayyidina. Monggo menjalin hubungan luar negeri. Monggo menjalin ukhuwah Islamiyah dengan muslim di luar negeri. Tapi enggak perlu kita terus silau dengan mereka. Lalu titik-titik luar negeri. Titik-titik sing diundang wong luar negeri. Kadang wong ngalime kalah. Tapi gara-gara sing situ alumni luar negeri diunggul-unggul nih. Padahal TUI kitab ya enggak nutut dibanding alumni sarang. Enggak nutut dibanding alumni Lirboyo. Halo. Indonesia ini hebat, Bun. Kita hormati orang lain, tapi enggak perlu kita nyembah-nyembah pada orang lain. Dalam arti manut kenemenen. Clear? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kalau hebatnya Islam itu karena banyaknya kampus Islam, Saudi ini paling kampusnya renek 15. Lah Indonesia, Malang Kota ini UIN, Unisma, Unmu, sing kampus Islam dulu. Lah enggak?
terus panjen Unira, enten malih teng Panjen, enten teng Karangpoloso, niku sik Malang, dereng Jombang, dereng sak Jawa Timur, sing negeri mawon Jawa Timur, Ponorogo, Kediri, Tulungagung, Surabaya, terus Pamekasan, Malang, terus apa? Jember, halo. Niku sik Jawa Timur. Lek sak Indonesia piro uwine? Sak tabruk para. Kita hormati bangsa lain, tapi enggak perlu merasa lebih rendah dari bangsa lain. Siap napa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wong niku lek dadi mental inlander, merasa di bawah dibanding bangsa lain. Sembarang barang kok disetir bangsa lain. Sembarang barang diremot bangsa lain. Dikendalikan bangsa lain. Bangsa lain itu meskipun sama-sama muslim, belum tentu lo ahlu sunnah wal jamaah. Kalaupun sama-sama ahlu sunnah, belum tentu kebijakan yang mereka buat untuk bangsa mereka cocok diterapkan di Indonesia. Wong kondisinya beda kok. Halo, paham dengan ini? Kita hormati bangsa lain, kita ukhuwah dengan bangsa lain, podo menungsone, podo islami, tapi kalau kita disuruh buntut pada mereka terus, yo sepurone. Kita negara berdaulat. Mereka punya hafid, kita punya. Mereka punya qori, kita punya. Mereka punya ulama, kita juga punya. Paham nggih? Hadirin rahimakumullah. Lalu nyuwun sewu, sing ahli kitab, insya Allah Kiai Indonesia lebih alim. Dulu pas ada kunjungan UIN mriki tengene Al Azhar, ada salah satu dosen itu nglalar alfiyah. Baca alfiyah nanti menahwil. Niku dosen Al Azhar ngumun. Kok ono dosen apal alfiyah? Jere kula, dosen zaman ngumun. Indonesia sama ning Lirboyo kono, arek sanawiyah sak tabruk. Apal alfiyah. Hebat kene para rawuh. Niki lho tiyang UIN, kula nggih ngajar UIN. Kula ngajar bahasa Arab. Kalau orang Arab, orang Sudan ke sini belajar saintek pantas. Ke UIN Malang belajar kedokteran pantas. Memang lebih maju kita. Tapi ada anak Saudi ambil S2, S3 bahasa Arab di UIN Malang. Apa enggak gila nih Bapak? Dari sisi conversation mungkin lancar mereka. Tapi pendalaman nahwu sorobnya, pendalaman balaghahnya, pendalaman manteknya, pendalaman kias, kok kias? Namanya isti'arah, tasbih, majas, kinayah, lebih mendalam mriki beroramu. Maka mereka pun nyari ilmu yang di sana hampir sudah hilang. Nyarinya ya di sini. Di sana nyari dosen arut sulit. Datang mriki sak tabruk dosen arut. Arut itu golongan ini lho Bu. Mustafilun, fa'ilun, mustafilun, fa'ilun, mustafilun, fa'ilun, mustafilun. Fa'ilun maulaya sholli wa sallim. Niku jenenge fa'ulun mafa'ilun, fa'ulun mafa'ilun. Ala la tanalul ilma illa. Niku jenenge arut. Ngilmu nuwi ya ning kene. Saya hormat bangsa lain. Asal mereka juga mau hormat kepada kita. Podo-podo ngadeg podo dukure, lungguh podo ndek podo duwe dengkule ta. Paham ten? Ini penyakit titik-titik wong luar negeri ini perlu dihilangi. Gara-gara titik-titik asing, akhirnya enggak terasa para rawuh aset dibeli asing, akidah pun berpindah. Jadi akidahnya muslim di luar negeri yang itu belum tentu cocok dengan kondisi di Indonesia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
Para rawuh nyun sewu teng Timur Tengah nyari orang seumur Gus Bahak yang ngalime kaya Gus Bahak kangelan para rawuh. Gak percaya golek wis. Lah ning Indonesia ngoten niku kathah ning Gus Awis Jombang mriku karangane sak pirang-pirang. Sik enem umure sekitar 40. Indonesia kok dilawan. Ngertos nggih? Ngertos nggih? Akeh pondok Saudi ku pondoke pira? Mereka ini pondok gak akeh. Santrinya juga enggak banyak. Teng Said Maliki ini paling sekitar 100-an. Lah teng mriki para rawuh tambak beras, bok ono lek 15.000. Tebu ireng enten nek 20.000. Ploso 20.000. Sidogiri 20.000. Lirboyo 45.000. Halo. Total perkumpulan Darussalam Gontor 1, 2, 3. Total kira-kira juga ada 40.000. Indonesia kok di lawan. Hebat kene para rawuh. Dong napa mboten niki? Dong nggih. Hebat kene. Hebat kene. Kalau belajar di Al-Azhar iso bahasa Arab. Marzuki ini 100% produk dalam negeri. Cintailah produk-produk dalam. Kulo nih, kulo teng mriki lek sampean gelem tak pidato bahasa Arab, gelem? Lagi. Untuk bisa lancar bahasa Arab enggak harus ke Timur Tengah. Untuk bisa lancar bahasa Inggris enggak harus ke Amerika, Eropa. Putra kulo para rawuh semua produk dalam negeri. Semua 7 nih. Sedaya lancar berbahasa Inggris. Bahasa Arab dia sakit, alhamdulillah. Indonesia enggak kaleng-kaleng. Apa enggak kaleng-kaleng? Hebat Indonesia ya hebat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yen kula wonten sing 7 wulan apal Quran. Putra kula sing nomor gansal wedok terganggu head setiap bulan. 9 atau 10 bulan selesai apal Quran. Lancar. Kuliah teng Brawijaya Bu putra kula. IP-ne gak mekur 3,2. 4,00. Halo. Teng kedokteran Brawijaya kumlot S2. IP-ne 3,9. Bu. Arek Indonesia wis ngaji wis ngapalne Quran. Kuliah yo Indonesia kok dilawan. Gak bahaya. Lek kula wis pede dadi wong Indo sekitar tahun 2004 kula haji berkesempatan dapat kehormatan dikengken khutbah teng Arafah. Padahal wong liya ya akeh lho. Kula ken khutbah, untunge dosen UIN, Bu. UIN nak dilawan. Lancar mawon. Kealiman kita enggak kalah. Banyaknya ulama yang bisa ngarang, enggak kalah. Ada tafsir Al-Bukhari 12 jilid. Kamu kira orang mana? Bukhari dikira Mesir, orang Bogor. Hasyiatut Tirmizi 12 jilid, menten. Pacitan Bu, Termas. Ki Nawawi Al-Banteni, karangannya ada 150 kitab. Banten Bu, Banteni Mesir sing pundi? Loh, takonya. Kiai Ihsan Al-Jampesi, karyanya dipakai di Al-Azhar. Jampes niki Kediri, lore kota lore gudang garam nih loh.
karangannya sampai ke sana. Alhamdulillah banyak tulisan kula sakniki dipakai di Maroko mriku. Gasek, Bu. Hah? Orisinil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Indonesia jaya ngono lho. NKRI Indonesia ngene ta. Jumlah jamaah haji paling banyak, Bu. Indonesia antrine 20 tahun luwih, Bu. Ngene apa nggih? Yang antri yang daftar ini jutaan. Jamaah umroh niku setiap tahun jutaan, Bu. Wong sedina ribuan. Sak sumrep kula sing terbang teko Surabaya tok umroh niku 4 pesawat sing gede-gede. Durung sing nyolong-nyolong terbang lewat Malaysia. Teko Jawa Timur tapi terbang sik neng Kuala Lumpur, terbang sik neng Hong Kong lagi budal. Jawa Timur langsung iki lho. Sekitar 4 pesawat. Durung sing teko Solo. Ngerti Solo, Bu? Ngerti? Sandinge lore Surabaya. Solo. Sing terbang king Jawa Tengah, terbang king Jakarta, terbang king Makassar, langsung. Setiap hari ribuan Indonesia. Muslim terbanyak 242 juta. Jumlah muslim 242 juta. Itu Indonesia. 12 negara Islam Timur Tengah gabung jadi satu. Sik kalah, Bu, karo Indonesia sak negara, Ibu. Gak percaya hitungan dewe. Secara umum lah di rata-rata. Yaman sekitar 30, Mesir sekitar 30, Saudi 30 kurang, 30 lah wis. Iku piro? 90. Yordan, Uni Emirat Arab, Kuwait, Oman, niku digawe rata-rata 5 jutaan, 20 juta. Ngene apa nggih? Ditambah Iran sekitar 40, Irak sekitar 30, piro kuwi? Durung ana 200, Bu. Indonesia sak negara tok 242 juta. Kaya ngene iki lho, Bu. Apa saiki? Apa nih? Masjid gak ada apa-apane. Tirose Google nih, Bu. Jumlah masjid di Indonesia hampir 1 juta. Jumlah masjid yang Saudi tirose Google 29.000. Kayak kono iku ra patok ono musala. Lek kene ono masjid sik ono musala. Lek kene musala langgar diitung yo kok ewon ya jutaan. Madura Kassa, Bu. Saben coba beda musala, Bu. Nang Madura saben omah ono. Lha iku diitung ya apa? Hebatnya Indonesia yang sadar membangun masjid, bukan hanya umat Islam, bukan hanya pemerintah, Cina non-Muslim banyak yang bangun masjid, banyak yang bangun musola. Gak percaya, pabrik gudang garam non-Muslim, ono masjid. Sampurna ono masjid, padahal non-Muslim. Philip Morris, Bentul, ono masjid, padahal non-Muslim. Jarum non-Muslim, ono masjid. Terus Freeport ono masjid 17. Padahal pemegang saham banyak non-Muslim. Ciwi non-Muslim ono masjid. Halo? Halo? Lek pabrik-pabrik besar milik non-Muslim ono masjid. Wis sing bangun sapa kuwi? Dibangun karo duwe sapa? Niku lho Indonesia para rawuh. Indonesia kok dilawan. Sama neng Saudi mampir teng pom SPBU kana musolane. Gak percaya mrono tuku bensin. Gak usum Saudi ku SPBU ono musolane. Indonesia protap itu sudah dari Pertamina. Siapapun bikin SPBU harus ada
musolane. Sampai teng Bali mayoritas Hindu. Tapi SPBU ini yo ono musolane. Indonesia kok di lawan. Dijogo lho nggih. Aja dirusak Indonesia, aja ngawur ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Papua mayoritas non muslim. Tapi di mana mampir di SPBU yo ada musolanya. Terus Joko sholat, penak teng pundi teng Saudi karo teng Indonesia. Pengen sholat sak waya-waya. Saman lunga lewat tol, Saudi ngetol, mriki ngetol. Saudi ngetol dari Madinah menuju Mekah. Niku lho Bu, ratusan kilo durung nemu rest area. Durung nemu musola. Baru sekitar 2 jam setengah atau 3 jam. Lagi menggok ning rest area niku. Ono musolane pipis bareng. Tol Indonesia gak usah nunggu 3 jam. Sampai masuk exit Singosari, 4 kilo rest area musola. Melaku maneh 8 kilo sadurunge Pandaan rest area musola. Musola ini gede. Ngene mengke. Melaku maneh Doarjo kiri jalan musola rest area. Melaku maneh Ngiri Krian rest area gede musola niki. Melakukan, waduh, jalan raya Pantura dari Pasuruan Kasabun ke Timur Jember Kasah. Nggak usah nunggu 5 kilo, durung 2 kilo wes ono masjid Indonesia yang ngoten niku para rawuh. Ayo dijogo disyukuri urip ning Indonesia. Teng mriki duwe anak cilik pengen lebokne TPQ, jarak pirang kilo TPQ ini? Di mana-mana ada TPQ kita. Sak sumber sari enten telu TPQ ini napa luwe? Pulau teng Malaysia disambati bolo-bolo mereka. Karena dibatasi harus ada izin dari negara. Mereka kepengen ngajaknya anak neng TPQ iso 2 kilo. Bu. Iku kota durung pedesaan. Meriki Bu, arek ndablek Jumatan gak budal-budal ngopi. Arek budal wis komat telat. Melayu masjid liya isih khutbah Bu. Ya pernah? Saking cedeke masjid. Jarak 0,5 kilo. Ayo. Win ana Jumatan. Terus Rois Dahlan ana Jumatan. Mriki enek Jumatan. Terus Al Muhajirin enek Jumatan. Sing Pak Prof Muji niku enek Jumatan. Ngene mangke. Sumber Sari Dakwatul Khairat napa-napa? Enten Jumatan. Piro Jumatan enten mriki? Assalam mriku enek Jumatan. Terus teng perumahan Poharin enek Jumatan. Piro kuwi? Malaysia TKI pekerja sawit Bu. Badhe Jumatan lho, numpak mikrolet iso 7 kilo. Lagi nemu masjid alhamdulillah.
Wali Songo utuh. Ya bra. Nggih. Makam ulama-ulama utuh. Ulama sing urip utuh. Makam ulama sing sedaya utuh kuwi lho Indonesia kok dilawan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ajarannya para rawuh krono mriki terbimbing ulama-ulama yang ahlu sunnah wal jamaah. Enggak ada ajaran yang menyimpang dari Quran sunnah. Contoh, teng mriki ngimami bismillah. Ya Bu. Teng Arab akeh sing langsung alhamdulillah. Nabi pakai bismillah. Hadisnya Bukhari 5046. Mriki iftitah pakai kabiro. Baru wajah tu. Timur Tengah usume langsung wajah tu. Enggak pakai kabiro. Nabi mengajarkan pakai kabiro. Baru wajah tu. Hadisnya Sahih Muslim 630. Arab akeh sing tahiyat njute ngene-ngene. Ki Indonesia ngene, gak ada ngene-ngene. Nabi yang ngene, gak ngene. Hadis Sahih Muslim juz 1 halaman 408. Indonesia subuh Allahumma hdina fi man hadid. Kunut Arab gak pakai. Ngene nggih. Nabi kunut Bukhari 1001. Muslim juz 1 272. Indonesia kok di Arab mari salat meneng wis. Mriki mari salat sik wiridan dibaca keras. Barokah wiritan bareng-bareng dibaca keras. Sing mualaf tas mlebu Islam. Derek suwe-suwe apal. Sing abangan insaf malih purun salat. Biyen togelan gak salat, saiki malih salat. Melok ae suwe-suwe apa? Niku barokah wiritan. Napa Nabi wiritan? Ya. Hadis Bukhari Fathul Bari juz 2 halaman 324 menerangkan Nabi dan para sahabat zikir ba'da salat dibaca keras. Wong kene sok melok luar negeri. Apa gak wiritan? Luar gak wiritan, salah pon. Bener kene. Woi. Kandhane gak percaya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Derek mriki mawon, tapi juga menghormati orang lain. Menghormati enggak harus katut kono. Benar? Jaga akidah enggak harus menghina. Kita hormati mereka, seraya tetap menjaga akidah kita. Paham dong ngeten iki? Para rawuh ba'da salat buyar salaman-salaman apa mboten? Oleh salaman, tapi enggak salamnya oleh ke susu. Gitu? Tapi lek model Timur Tengah gak salaman. Teman-teman alumni Timur Tengah, roh kene buyar jamaah salaman, bid'ah, ngono lho, haram. Jak salaman tangannya ditarik. Hei, hadis Bukhari 4377. Buyar jamaah, sahabat satu persatu raih tangan Kanjeng Nabi, mereka usapkan ke wajah mereka. Coro kene jenenge sungkem. Makane kok Indonesia iki jos tenan. Apa? Istimewa, sitimewa. Paham nggih? Mriki para rawuh, kiyaine bijaksana. Ngimami tarawih gak dawa-dawa. Paling surate kulhu. Gak percaya imam ana Baqarah buyar meneh wis ana. Meneh majite sepi apa sepi? Kapok. Surate kedah. Mriki kulhu. Pertama alhaakumut takatsur, rakaat kedua kulhu. Wal asri kedua kulhu. Wailul kedua. Ya berah. Dan itu bijaksana. Masjidil Haram terawih rong jam gak masalah. Mereka niku jamaah umroh.
Sing ora kesel nyambut gawe. Wong jamaah umroh iku sepanjang hari ya turu, Bu. Mungkin duhur jamaah mulai jamaah ya turu maneh. Ngono kuwi kelakuane wong umroh, enggak percaya umroh wis. Nah, krono sepanjang hari istirahat turu. Bengi dijak terawih 2 jam ya enggak masalah. Kesel meneh ya turu maneh. Lah mriki niki ngojek sepanjang hari, becak sepanjang hari. Nyambut gawe nukang nguli, meneh nyambut gawe maneh. Opo bijaksana mau padane Arab jak terawih 2 jam ngawur ae. Boyok pedot gelem terawih wis alhamdulillah ya. Sik didawak-dawakne ngawur ae. Kene ya wacane kuluhu. Dan ternyata ada dalilnya, Bu. Salat enggak usah dawa-dawa iku ana dalile. Ada sahabat Ansor ditugasaken ngimami te Masjid Kuba. Surate mesti kuluhu. Ngene wis. Perkiraan iku banser sumber sari ini. Ngimami te Masjid Kuba surate mesti kuluhu. Krana aneh-aneh ditimbali dipanggil Nabi. Ditanya, "Lapa kon maca kuluhu terus? Lapa kon maca kuluhu?" Jawabe lho gledek, "Inni uhibbu." Kula ancene seneng apa gak oleh. Kuluhu niku pendek, cepet, isine tauhid, memantapkan keimanan, ganjarane sepertiga Al-Quran. Sapa ora seneng? Kon maca kuluhu terus, nggih. Napa maca kuluhu terus? Kula seneng ngono tok jawabe. Dan saya yakin makmume ya melok. Jawaban sing jujur. Sampeyan dadi makmum seneng macane kuluhu apa Baqarah? Nggo wayah Baqarah ya gayat tok ae. Terus Nabi dawuh, "Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah." Karena kau mencintai kulhu itulah. Pasti Allah masukkan kamu ke surga. Jadi wong sakmene kaya ahli swarga kabeh niki. Tapi enggak perkara sregep tahajute. Perkara niki senengane diwacane. Kulhu ngono lho. Halo. Niki hadis Bukhari 774. Enggak percaya ceken yang Google ngono. Bukhari 774. Ono sahabat ngimami kulhu. Ditakoni kula seneng ya swarga ngono. Kurang penak piye. Wis gelis cepet swarga. Adek dek. Dil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iku lha apa ndonga dilakok-lakokne bareng. Sambil menunggu sholat itu ndonga dilakokne jenenge apa iki? Pujian. Allahumma sholli ala sayyidina wa ashghilil zalimin bil zalimin. Sambil menunggu iqamah. Wong donga kok ate dilagok-lagokne. Dijawab karo Indonesia. Ono dalile kate lapon. Emang ada contoh? Ada. Ada tuntunan? Ada. Pernah Nabi doa pakai lagu? Pernah, Mas. Hadis Bukhari. Halo. Hadis Bukhari 2837. Saat tengah-tengah perang Khandaq, Nabi istirahat. Dikawal, dijaga sahabatnya. Pas dikawal sahabatnya itu loh. Sahabat yang awal dengar suara nyaring keras. Nabi berdoa pakai syair. Syairnya begini. Wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa'anzilan sakinatan alaina. Ya Allah, turunkan ketenangan pada tentara kami. Itu doa. Nabi bacanya pakai lagu. Boleh. Halo? Indonesia kok dilawan. Sing ngarom-ngarom nih antene durung ngaji ngono ae, Bu.
Ngene mengke. Niku lek ngene Madura lagune beda. Lagune ngene, rungokno. Wallahi law la anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Apa ini? Fa'anzilan sakinatan alaina. Oleh kok ya roh ae sampeyan. Boleh dong, dilakokne monggo, enggak dilakokne juga monggo. Senyampang ada contoh dari Nabi. Ojo titik-titik haram, titik-titik bid. Wong hadisnya Bukhari kok. Duan saya 2837. Dong. Neng Indonesia kok ono sortanah. Kok ono tumpeng pungkur di rumah duka sak marine mayit dikubur. Ngene apa nggih? Rombongan sing mulih teko kuburan, tangga-tangga dulur kanca dipinarakne teng dalem, diparingi mam, nggih. Wah sing model alumni Timur Tengah, bid'ah. Ngono wis. Bid'ah enten kono medhit enggak usum ngono kuwi, Bu. Wong kene iki loman-loman. Apa ada dalilnya? Ada. Riwayat Bukhari 5417. Saat Siti Aisyah istri Rasulullah SAW, keluarganya ada yang meninggal, banyak ibu-ibu berdatangan takziah. Mayit dibudalnya dikubur, yang takziah bubar pulang. Tinggal sanak famili, teman tetangga yang belum pulang. Saat itu oleh Siti Aisyah dipun masakaken talbinah dan bubur sarit. Matang Aisyah dawuh, kulna ya maksor nisa, toreh ada toreh, monggo ada monggo bu dipun dar. Fa inni sami'tu Rasulullah yaqul, sungguh saya Aisyah dengar suamiku Rasul bersabda, at-talbinah mujimmatun nifu'atil marid. Memberi makan di rumah duka setelah mayat dikubur namanya tumpeng pungkur. Bahasa hadis Bukhari, talbinah itu bisa membuat tenang hati orang yang agak panik, susah, stres karena keluarganya meninggal. Hadis Bukhari loh Mas. Wong Indonesia yakin ganjarane teko. Ngene nggih. Kangge mayit. Endi buktine? Buktine ra balik. Enggak paham. Sampeyan kirim barang kok enggak balik, berarti yo teko ngono lho Bu, kok repot. Tapi tenanan nih ora guyon ngawur ae. Hadis Bukhari nomor 2563. Hadis Muslim nomor 1672. Rasul, mak saya wafat. Afa atasaddaqu anha? Bolehkah aku mengadakan sedekah? Selamatan namanya. Anha ganjarannya untuk mak. Nabi menjawab, na'am. Apa na'am? Oyi. Oh, boleh. Pertanyaan kedua Nabi, afalaha ajrun intasaddaqtu anha? Kalau saya mengadakan sedekah, ganjarannya untuk mak, apakah mak dapat pahala? Nabi jawab, na'am. Apa gue? Kok oyi? Nggih, ngawur. Nabi oyi, opo men? Nggih. Pertanyaan yang lain, afayan fa'uha intasaddaqtu anha? Apa ada manfaatnya buat almarhum kalau saya mengadakan sedekah? Jawab Nabi, na'am. Bagaimana ulama Indonesia menanggapi hadis kunna na'uddul ijtima' ila ahlil mayyit wa san'ata ta'am minan niyahah? Kami para sahabat menilai acara kumpul di rumah duka, kenduri makan-makan di rumah duka, itu tradisi jahiliyah.
Lalu ada hadis itu beberapa ustadz ceramah haram masak-masak di rumah duka. Ada tahu yang begitu? Haram makan-makan di rumah duka. Hadis itu di Bulughul Maram, riwayat Imam Ahmad bin Hambal. Si Imam Ahmad bin Hambal sendiri dawuh hadal hadis la aslalahu. Hadis ini enggak ada dasarnya. Enggak perlu dipakai. Di mana keterangan ini didapat? Hadis itu di Bulughul Maram. Keterangan ini ada di syarahnya Bulughul Maram. Juz 1 halaman 42 karangan At-Thorifi. Beres, Bu. Indonesia kok dilawan. Halo. Selamatan lanjut. Lanjut Indonesia. Benar dan sudah membudaya. Sip. Benar tapi belum membudaya. Angel ngundang wong disurati siji-siji mengke dalu majelis taklim sing teko 15. Tapi ngene iki wis membudaya. Mengke dalu tahlilan nggih teko kabeh. Umpamane hari ke-7 ngerti sarunge BHS dumi siji-siji. Bagus. Benar dan membudaya, jangan dihilangkan. Nantilah itu hilang, membudayakan lagi sulit. Ngoten. Dong napa mboten? Paham nggih? Tetap nderek ulama Indonesia mawon. Para rawuh, kok ada 7 hari? Memangnya kenapa? Itu sunnah Rasul. Iya sunnah Rasul. Ada dalilnya? Ada. Di kitab Ad-Dibat. Syarah Sahih Muslim Ibnul Hajjaj. Juz 2 halaman 490. Riwayat Tawus sanadnya sahih. Kitab kedua Al-Hawi lil Fatawi. Juz 2 halaman 178. Riwayat Imam Atok juga sahih. Saya ketika UAS ada di YouTube begini, terus tak kirimi dalil itu seneng. Terima kasih Kiai, terima kasih Kiai. Gimana dalilnya? Innal mauta ongkoreng pada mateh neka. Ngerti ngerti? Nggak betul ngerti. Sungguh orang-orang yang sudah mati, yuftanun, bakal diuji, diberi pertanyaan oleh mungkar nakir fi kuburihim, di alam kubur mereka. Sabaan 7 hari. Fakanu maka adalah para sahabat muridnya Kanjeng Nabi. Yastahibun mensunnahkan anyut ama supaya diadakan sedekah makanan. Anhum ganjarannya untuk yang mati itu. Tilkal ayyam selama 7 hari itu. Hadisnya sahih. Enggak wajib, iya memang enggak wajib. Enggak dilakukan enggak apa-apa. Tapi kalau ada hadisnya, muhun, mbok yo jangan dipinahkan. Paham ya? Apa itu enggak memberatkan ahlul mayyit? Apa enggak membebani ahlul mayyit? Apa enggak merepotkan ahlul mayyit? Tak jawab ala ngasek. Kula sumber sari karo roh kula ngasek. Tenggasek niku Bu, tradisi selamatan blas enggak membebani rumah duka. Sing dimasak beras urunane tonggo, mie urunane tonggo, endok sing gawa ya tonggo, gula sing gawa ya tonggo, lengo ya teko tonggo. Niku ngasek Bu. Begitu ana wong sedo ibu-ibu nggawa sembarang, niku ngasek. Mbuh Sumbersari. Halo. Terus tengarep omah rumah duka ana kotake. Kathah bapak-bapak ngisini amplop, damel tumbas bumbu sak tunggalane. Niku ngasek, Bu. Sehingga tradisi selamatan sama sekali tidak membebani rumah duka. Kabeh urunane tonggo. Halo. Ngasek lho. Mriki dadak dodol sawah. Sebab ana ustad ngarom haram lah itu bisa jadi ambil haknya ahli waris loh. Tak jawab, neng gasek gak dodol sawah warisan. Wong itu 7 dina lho Bu, berase sumbangane tangga lho, dereng telas gasek tapi gasek. Mriki
Loh, berarti yang katanya haram, alasannya membebani, itu alasan mengada-ada. Paham napa mboten? Napa ngrepoti rumah duka mboten? Lek Tenggase, Bu, begitu orang mati, sing masang terop tonggo, sing noto kursi tonggo, sing budal nang kuburan gua pacul gua lengkap lempak, duduk kuburan yo tonggo, sing budal teng pasar tuku kayu, tuku kain mori yo. Gasek lho niki gasek. Kula mboten ngerti mriki. Enggak membedah rumah. Sing mususi beras tonggo, iris-iris bumbu yo tonggo, korah-korah yo tonggo, sing masak tonggo, kuwi gasek. Jadi alasan haram membebani, merepotkan, itu alasan mengada-ada. Tenggase enten Pak Lurah sedo. Bu Lurah ini ku mek kur lungguh teng ruang tamu, ngenten Bu. Enten yang nyelawat cekap. Salaman toh pamit. Nggih. Ngenten tok Bu Lurah niku. Ya, tungakno. Iya tungakno. Ngono tok lho. Apa iki? Napa Bu? Napa? Kan boten ngerepotkan dong. Jadi ojo diharam-haram nih dengan alasan membebani lah. Merepotkan wong kabeh niku sing nandangi tonggo, sing urunan yo tonggo. Dil. Dalile ono wau zampun. Terus kenyataan yo enggak merepotkan dan pantas ngoten. Beras urunane tonggo lek dimasak malih diparingi tiang tahlilan, pantas dan ada dalilnya. Lamun saman anti selamatan, sumbangane tonggo mau timbang kabeh dol payu 30 juta, digawe rabin neh, yo enggak haram ya. Oleh. Tapi enggak pantas. Lek digawe sedekah yo ono dalile yo pantes. Lek didol gawe rabi maneh ora haram yo gak pantes. Kula teng mriki diundang teng mriki pengajian sarungan, jasan, kopiahan syar'i karena nutup aurat lan yo pantes. Kula teng mriki diundang pengajian celana training, kaos olahraga, topi tak mburi ngene. Ada syariat yang saya langgar? Haram? Lamun kula nglakoni ngono piye? Aja mek kur enggak pantes, lek kula tak mire Bu, tak celone ambulan. Tak gowo ning sumber porong kono lho. Apa sumber porong? Utawa digawa ning ngene Pak Pur Lamongan kono. Asulule pedhot. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ulama Indonesia hebat. Kalau tak contoni siji loro mawon, hebatnya ulama Indonesia. Tapi ya kudu telaten adabnya halus. Mak kula misalipun. Nah, lek sampean riyo swan-swan yang omah lho. Riayan lho. Sekiranya sampean disuguh gedang gede, gedang Ambon kan gede. Raja Nongko gede, enggak entek. Ojo mau cekel kabeh terus mau oncek kabeh nah. Lek mau oncek kabeh mau cekel mau cakot. Engko lek gak entek turane sisa niku lho. Wong arep mangan kuwi gila. Wong mambu gudalmu. Dibuang sayang eman-eman mubadzir, dipangan gilani. Kira semak kula poklekna. Turane niki kan gak mambu tangan. Engko lamun ana wong pengen nerus nih mboten gila, mboten bekas dicakot. Lah sing ditedhos sing coklekan niku mawon. Ngoten niku para rawuh, adab sing diwulangne kiai-kiai Jawa luar biasa. Mertamu. Aja moro-moro, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aja ngono. Mertamu iku notok, tok. Lek ana wonge lagi assalamualaikum. Gak ana wonge assalamualaikum. Tiba ana wedhus. Berarti sama niki salam ning sapa iki? Ngono kuwi notok mawon terus ngadekke ning sisi lawang.
Ojo ning persis ngarepe lawang. Madep keluar. Ojo madep ke arah dalam rumah. Karena kadang si ibu yang di rumah nganggep sing teko niku bojone. Nganggep sing teko dulure. Mari adus teko jeding ya sik mek kur apa? Andu-anduan iki lho, Bu. Dikira sing teko bojone dibuka mawon. Lah dipake sing teko Pak RT. Ngono. Gawe njaga ben gak nyawang aurat. Adab kiai sing diulang niki kiai Jawa. Nodok cak ngadepe apa? Ngadeg ke pinggir sisih pintu ngadep keluar. Jadi begitu tan duduk bojoku, duduk dulurku. Masuk lagi dia nutup aurat. Tamu nggak sampai nyawang aurate wong. Koyok ngoten niku aluse kiai-kiai. Paham napa mboten? Masya Allah. Yo aja ngadeg ning ngarepe lawang persis. Sebab banyak yang lawang ini bukaane keluar. Ngoten. Lek tamune ngadeg ning ngarepe lawang persis terus. Kayak sing buka iki kuat ya tangan. Ngene. Atuk ya mentol, Mas. Lek masak sing enak-enak diakai pisan. Tanggane aja mek ekur mambu tok, ya mambu tapi diteri. Niku lho Kiai Jawa, njaga perasaan. Mboten sae masak enak-enak. Mambu tonggo, tuku duren, mambu tonggo, kek tonggomu yatim lho, mboke rondo ra iso tuku nangis. Bergembiramu sak keluarga mangan duren, dadi tangise yatim, menggetarkan arase Gusti Allah. Akhirnya ibuke jaluki dhuwit mboten duwe, jaluki duren mboten duwe. Nah, dintene kulit duren dibuak ning tempat sampah. Ayo nak ditilati bareng-bareng. Kayak kuwi umat Nabi lho. Dilati kulit duren. Pantes mboten? Mboten. Jerek Kiai Jawa lek tuku sing akeh pisan. Lek mek kur titik aja digawa mulih. Ngono lho. Njaga tumbas teng McD. Enek pengemis. Bocah saiki Masya Allah enggak punya hati. Ono pengemis karo cah yatim meluru dituntun. Tonang emangan ngombe jus lho. Padahal yatime ngene lho, Bu. Kuwi lho umate Kanjeng Nabi. Rawurung sampean tau ngarep mati bojomu sing dadi rondo anakmu ganti yatim. Iso apa ora ngoten? Iso wong pangeran Maha Kuwasa. Lah ngono kuwi lho. Njaga rasa. Halo? Halo? Luar biasa Islam yang ada di secara ajaran enggak ada yang masalah. Madhabnya Syafi'i, sapa sing ngarani Syafi'i sesat? Akidahnya Asy'ariyah Maturidiyah, Ahlu Sunnah wal sapa sing ngarani sesat? Notoati wirid derek Qadiriyah, Naksabandiyah, Syadiliyah, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Abil Hasan, itu Ahlu Sunnah dan kebetulan ahli Thariqah. Tasawufnya pakai Ghazali. Salah ini yang bawa Islam ke sini alim, wali, keramat, keturunan Nabi. Sapa kuwi? Wali songo kurang piye, Mas? Negara lain Islam dibawa ulama tapi belum tentu keramat. Ono sing keramat dongane mandi, suwane mandi tapi enggak ngalim. Wali songo iku yo ngalim yo keramat. Ono sing ngalim keramat tapi wong biasa, putune kenarok. Wali songo yo alim yo keramat, membawa darahnya Rasul. Kulo Indonesia kok dilawan. Halo. Harus kita jaga, harus kita lestarikan. Krono memang top, tapi tetap saja kita menghormati bangsa lain. Ngoten nggih? NKRI niki mulutan setengah Agustusan mulai.
Materi ini ngeten iki. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dih tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la minna syaqiyyan wa la mahruman wa la matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa ardina warda anna wa athirna wa la tu'thir alaina. Allahumma innana du'afa faqawwina wa innana adhilla fa'aizzana wa innana fuqara farzuqna. Allahumma arzuqna rizqan jadidan wasi'an katsiran halalan tayyiban mubarakan fih. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh kula nyuwun setengah menit teng uwin mriki kathah tiyang Sudan, Libya kathah. Niku ketika kita ajak ke PT PAL Surabaya, pabrik kapal termasuk kapal perang, kapal selam. Kita ajak ke Pindad Turen, pabrik senjata, pabrik tank sembarang, dan ke yang lain. Mereka begini. Wong Arab ini dijak Indonesia zen, top. Apa? Mereka Islamnya top, tapi nggak maju teknologinya. Indonesia nih Islamnya paling banyak, teknologinya ya wong luar negeri loh, zen. Dadak sama neng Indonesia, kafir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.